Tizan kont zoizo. Tizan in ti marmay kréol, zoli zoli, sové krépi. In marmay laba, léo Sin-Loui. Tizan son zafèr, sé pa tro lékol. Li èm vangé, basé, bat karé. Gran matin, li la désid fé in tour dan fon la ravine. La pa fé pèr ali, lapli té i farine. Son zafèr, sé bingn dan basin, pès lapia èk lo zoin. Ariv in lèr, son vant i kri. Li voi in pié zanblon, li désid mont dési. Toudinkou, kan li komans rod pou kas promié zanblon, na troi zoizo, in i zir son momon. Té volèr, sort aou la, té volèr ! Li agard anlèr, nana troi zoizo an konpèr i gard ali an kolèr. Néna in bèk roz, in ti kouti, èk in kardinal. Tizan la di : « Bin, pié zanblon la, sa tout lo moun sa, non ? Dopi kan zoizo na in pié d'boi ? » Lo troi konpèr i larg pa, i menas kas son bra. Tizan la trouv in lidé pou gingn fé sat li té vé, pou banna arèt mayé. La di : « Bé kardinal, ou vé pa dir amoin sa té out pié aou tousèl, kan mi vé, mi vien trap lo zanblon ? » Kardinal la komans bégéyé. « Bé, bé, bé. » Ti kouti, sanm bélié, la razouté : « Ah bon, dopi kan sa, kardinal ? Dan out do ou koz mal. » Tizan la profit pou razouté : « Aou bélié, ou vé pa dir amoin ke kan ti kouti, kardinal sra pa la, nou sa fé lo trin tou lé dé ? » Lo troi konpèr la komans ral lo trin. Anval lo zoin, bob Tizan la monté. Gro dispit, mi di aou. Ti kouti la bès son somin, li parti. Kardinal èk bélié la kontinié dispité. Tizan la manz son zanblon vant plin, gard lo dé zoizo dispit de loin.